Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 11 tarík Jun 2026. Aijja dinor bicíbbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore de asé Gua cóoror máze militari kaunsilor torfóttun bagi parti ókkolor uore boro boro jaáñs ókkol loi zaiyóre de asé bom ókkol maronor zoriya beca beci awam pablik ókkol besáhara ói zargói hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur máze de asé ziín niki musolman ókkol asé, ze kessú híinore Mog bagi ókkolor torfóttun zulum ottesar gorédde cek ókkolottun, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecór máze refuji kempottún de asé 19 zon foijjonto manúic ókkol zal maitto, but maitto niyóille de baáre siyóle girattún. Hítarare de asé Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé ziín niki Rohingya koumor hókolla buliyóre mozlum koumor azadilla mehénnot gorédde asé, hítarar torfóttun oinno oinno partir báindore dawot ókkol dedde ettefak óibolla buliyóre, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur máze Arkanor de Bormar bútore ziyán Gua cóor asé, híyanor máze militari kaunsilor torfóttun jaáñs loi zai baade boro boro de asé bom ókkol faáror máze maronor zoriya ar fara ókkolor máze de asé foronor zoriya de asé din bodin sibiliyan ókkol, awam pablik ókkolor de asé mootor militari hawai hámlar zoriya. Toi goto haliyar thaimor máze ziín Gua cóoror máze de asé militarir torfóttun jaáñs loi zai baade hawai hámla goijjé de asé, boro boro bom ókkol maijjé de asé, híin maronor zoriya de asé beca beci bagi parti ókkolor moot óiye, aró bagi parti ókkolor fúañti fúañti awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol moijjé hén hoiyóre Bormar bútottun de asé bagi parti ókkolor midiyar torfóttun lekíyore aiccé de dahá zar. Toi hás gorí ziyán Gua cóor asé, híyanor máze din bodin militarir torfóttun dhoilla beçailla de asé jet plane ókkol loi zai baade hámla ókkol gorónor zoriya de asé din bodin bagi parti ókkolor mootor, ar de asé bagi parti ókkolor de mazé dormiyanor máze sibiliyan ókkolor mootor, masum fuaindor mootor hén hoiyóre Mogor midiya ókkolor torfóttun lekér. Toi hás gorí militarir de asé hámlar zoriya, militarir bom maronor zoriya de asé din bodin awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol gór sára asé, hára sára ói zargói, hén hoiyóre de asé militarir birudde din bodin awaz ókkol tuler. Toi hás gorí Arkanor zobinor musolman ókkolore zendilla gorí militari sorkaror torfóttun zulum goijjíl, nizor gór sára, nizor sáhara sára banai félaiye, héndilla ehónor thaimor máze militarir zulumor zoriya de asé ehónor thaimor máze beca beci Murung ókkol, beca beci Sakma ókkol de asé gór sára, sáhara sára ói zargói. Hén hoiyóre de asé bagi parti ókkolor de ar Mogor midiya ókkolor torfóttun lekíyore aiyér de dahá zar. Te aró de asé Mongdur máze ziín niki Rohingya koum asé bocobac gorédde ehónor thaimor máze híinore Mongdu Suezar ziyán niki ehónor thaimor máze Mog bagir sekkem asé, gáñthi asé, Mongduttun uttor mikká zade, uttor mikkáttun Mongdu aiyé de rasta híyanor máze zibar Suezar gáñthi asé, híbattun de asé musolman ókkolore dóri dóri baade de asé uçó borbader manúic ókkolore sabor marer. Mog bagi ókkolor torfóttun hén hoiyóre Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole perecanir sáte zahér gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé ehónor thaimot foijjonto Arkanor zobinor máze ziín Rohingya koum bocobac gorédde asé, híinore Mog bagi ókkolor torfóttun dórmore forók gorí baade zulum ottesar gorónor zoriya manúic ókkolottun beca beci perecani ocántir sáte de asé zibon zabon gorá forer hén hoiyóre manúic ókkolor torfóttun hoiyóre aiyér de dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore dhoilla beçailla zagar máze de asé musolman ókkolore dhoilla beçailla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai baade bagi parti ókkolor torfóttun, Mog bagi ókkolor torfóttun de asé manúic ókkolore zai zulum ottesar gorédde yó zana giyé. Toi hás gorí de asé ziín niki Arkanor bútore ehón foijjonto mozlum koum ókkol asé, tarár gín tará honó boitta Allaré saiyóre ettefak ói faribá buli acá gorí. Onorá Arkanor zobinor máze asó hísab gorí Arkanor zobinor forisoy di fari Rohingya koum ehón foijjonto Arkanor zobinor máze imanore mozbut rakí baade, Allar uore biccác rakí baade de asé táibolla buliyóre aramiyotor sáte onorá ettefakor sáte táiba buli añára bekkúne de asé acá ummed gorí. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kempottún kessú Rohingya koum nizor feçedde nizor fuaindore de asé hábaibolla buliyóre, cúndor gorí solafira goríbolla buliyóre zal maitto doriyar máze giyé de héndilla thaimor máze Bangladecór BGBr torfóttun, sorkaror torfóttun de asé folo gorí baade, cek gorí baade de asé 19 zon foijjonto manúic ókkolore de asé gereftar goijjé. Manúic ziín 19 zon gereftar goijjé de asé, hítarare de asé Bangladecór sorkari ain mutabek, kanun mutabek de asé cásti diyóre, ekcon loiyóre Bangladecór sorkaror torfóttun zaibo hoiyé de dahá zar. Te hás gorí ehónor thaimor máze ziín Bangladecór muhajir refuji kempor máze bái boin ókkol asó, onorá siyolor girar baáre, onorá Bangladecór sorkaror kanunor hélaf zodi niyolot dóile, onoráre Bangladecór sorkaror torfóttun de asé kanun mutabek ekcon loi zaibo hoódde dahá zar. Faro dóile onorá ze ze durot asó, hé duror máze de asé táibolla buliyóre kucíc goríba. Onorá de asé fitna fasadottún de asé basi táiba. Ar Rohingya koumore Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore ziín Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor máze ducmon ókkol loiyóre de asé zalem ókkol loi fait goríyore aiyér de dahá zar de. Bein hítarar torfóttun de asé Rohingya koumor bútore ARSO, Islami Mahaz, ARA, oinno oinno partir beindore de asé dawot ókkol der din bodin. Bekkúnore de asé ettefak óiyore, ettehad óiyore Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénot goríbolla, kucíc goríbolla buli de asé beca beci onurot ókkol gorér. Hás gorí añára Rohingya koum zeçé así, perecani ocántir sáte zibon zabon gorér, añárattún de asé fottí zonottú nizor hókolla, nizor raitolla zeddúr fari héddúr Allaré saiyóre de asé, biccác goríyore Allar uore de asé, añárattún eklasor sáte de asé Arkanor zobinolla mehénot kucíc gora foribó héniyore ARSAr báindor torfóttun hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumor bútore zedún niki átiyar dóijje de guruf ókkol, partir báin ókkol asé, bekkún de asé ettefak edde ettehad óibo buli acá gorí. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor guruf ókkolore, parti ókkolore ettefak ettehad nosib formok. Fottí uggwá partir báindore Arkanor zobinor bútore zaiyóre ARSAr torfóttun endilla mehénot kucíc gorí endilla ducmon ókkolla zaiyóre de asé fait lorai goríbo buli acá gorí. Toi aró de asé zendilla ehónor thaim mazé bidecór mazé bocobac gorí de Rohingya koum ókkol asé Malaysiar mazé hás gorí beca beci perecanir mazé, hás gorí de asé farot dóle Malaysiar mazé zendilla probaci báin asé, taralla buli ar Allar hañsé dua goríba. Ar Rohingya koum eçé de asé kessú hóraf ham gorónor zoriya fura Rohingya koumore de asé manúic ókkole de asé teccarar, manúic ókkole de asé ocánti gorér, hás gorí farot dóli ar Rohingya koumore hedayot de fanalla sóiyi sóiyi gorí Allar hókum nobir torika mozin soli fara fan, ze decót así hé decór kanun mutabek de asé maniyore de asé soli zai faribálla Allaye toufik nosib gorouk. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumore nizor decór mazé Bormar bútore Arkanor zobinot zaiyóre yar age zendilla gorí zibon zabon goijjílam, yar age zendilla gorí bocobac goijjílam, héndilla gorí bocobac gorí faribálla mosjid madarasa ókkol kúliyore Rohingya koumor fuaindóre dini cíkka ókkol, Islami cíkka ókkol di faribálla Allaye toufik nosib gorouk. Toi hás gorí Bangladecór muhajir refuji kempottún hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun Rohingya koumore bái bái bóni táibolla ettefak ettehad óiyore Rohingya koumolla ham gorí zaibolla buli ar beca beci onurot ókkol gorér. Allah pake hókkani ulamaye keram ókkolor hotáre fúniyore amol goríyore de asé duniyaittú zai faribálla Allah pake toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.